posa chidaba tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalimbo lero lino pa 8 May 2025. Takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi. The DC kupitirirabe kutumikira Malawi mopanda mantha ndipo mosazikonda osapanga mantha pena paliponse a Malawi awa ndiye mawu anga munyengo imeneyi yokonzekera zisankho za 2025 pakungofunika kunena kuti ife omenyera maufulu tizima pa chilungamo kumawauza Malawi zeni zimene zili pa ground. Chifukwa ine mukandifunsa kuti kodi integrity kapena bungwe limene lili la meke mukuliona bwanji, ndikuwuzani kuti ndimanyakatu ndi bungwe limene likuoneka ngati ilolo sakuziwa ntchito yawo, akuchita akti ngati lifali wokwera timu. Chifukwa akanakhala kuti iwowo akupanga zeni amekiwo bwenzi pano biasness asakuyipanga atayima pa chilungamo. Tikunenatu ameki amene akufuna kuti ayambe mafezi ena ochita verification program, koma yeti chikhalire njipali apolisi ambiri amene sanawalipire, pali maofficers ambiri amene sanawalipire akulira bepakana lero. Makamaka ku Central Region ngati mbali ya Nchewu tikapitanso Eastern Region kuli anthu ambiri pakana lero, even maziphunzitsi sanalipidwe, koma yeta akufuna be kuti azigwira ntchito yawo. So mukoza kuona kuti ameke awawa gulawa ndi meki yodabwisa kwambiri, chifukwa chiyambireni mu history ya zisankho sitinambe takhalapo ndi meki imene anthu akuida ndaula ngati imeneyi. Ikanakhala kuti meki imadandaulidwa chonchi ndi kuti bwezi panonso mbuyo mu zisankho zisakukhalako, koma iyi ndi meki yodabwisa kwambiri. And even oloma staff wake akudandaulabe pakana lero ngati mene alili ngati kwa Njewa warehouse anthu kumene kwakuvutikako ndiye kumazifunsa kuti kodi ngati akulephera kuchita kusamalira ma staff awo, ngati akulephera kulipira apolisi ndi maziphunzitsi mafezi to akalekale, ndiye kuti amene wazachita handle zisankho. Nkhani zathu zikulu lero ndi chenjezo kwa inu amene mukuyimirira zipani zosiyana makamaka ma presidential aspirants aku opposition. Ndikufuna ndikuchenjezeni kwambiri kuti sichina chilichonse chimene chimapanga ng'ani ndiye kuti ndi golidi. Pali zinthu zina zimakhoza kumapanga ng'ani ndikumang'ezimira inu nkumaona ngati ni golidi koma asali golidi. So ndi chenjezo kwa iniyo a opposition. Komanso nkhani ina yaikulu ndi yakuba makamaka kumene kukuchitika kudeza border polisi yakudeza uko kuboda kweni tikamapita chako ma Burundi. Ndi nkhani zimene tikufuna tikambirane, chifukwa ine sinimabisa china chilichonse yaye ndimangonena. Komanso mkatikati momwe tichenjezamo so zipani makamaka pamene anthu akukonzekera ma primaries kukonzekera kuti apeze ma candidate. Koma mwina tisanapite kumene ko ndingopereka moni wapa Salima South Auladi Musa muli bwanji a change golo ma primary aina bwanji wangulu kupeza ka 46 amwene inu nthawi zambiri anthu ena amanena kuti munthu wanzeru amavina kusiya rekodi isanathe. Inuyo nthawi yanu inatha, mkwene amuvomereze. Izi za change gorozi tasireni ana azipanga. Andi nini madabwa kunena kuti kodi ngati kuli anthu ena omvesa chisoni ndi azipani kutero kuti zisankho zikubwerazi atati awine ngati a UDF muzaona anthu ena amene anali ku MCP aja azanyamukaso kukalowa UDF, anati awine a UTM muzaonanso aku DPP ndiyena azanyamukaso kukalowa UTM, anati awine a DPP muzaonanso a MCP even anyamata ajazi kwanjaja azapitanso kukalowaso DPP.
I think this is time for us to change. Time to stop nonsense is here now. Osazalola makape amene anali ku Japan China ndikupita so kumagalowa mu Japan bwanu umene undu uhule. That is why muziko munomo muli mikangano yosiyana chifukwa ina imachokera kwa anthu ngati amene wawa. So ino achenji golo vomerezani kuti zakuvutani mwakulwa kwambiri akung'ambani anthu kusalima. Salima disimba kama basi hidi cheyi guru oza beza ulu 100 vuzi dia kuma mwana wangono ndamene wangamba 3,000 chakuti ife nikupeza ka 44 ariyodo tabangani muzao antutu akugwadu delegate kavera muntu waku area so masamalika naye muntu waku area ndo pya kwambiri. Nkhani yathu yoyamba siku la lero siku limene takhala tikulengeza kuti tikhala ndi press conference imene tiyauze Amalawi sogolo leni la mathematics, sogolo leni la audit, komanso nkhani zakatangale declaration of assets. Anthu tiyauza siku la kendere koma nkhani zikulu ndi chenjezo kwa ino akuluakulu azipani zosiyana ngati ana Nkhumwa, a David Mbewe, atupere Muluzi, Arthur Peter Mutharika, Mai Joyce Banda, iwe machedwa Chihana. Chenjezo lokupita kwa inuyo kunena kuti osamangosusukira zina zili zonse muzafera zaeni. Malawi muno muli mabungwe awiri omvesa chisoni ati Peace and Unity komanso bungwe la Paki limene lamba maulendo omayendera ma aspirants kumacheza nawo makamaka anthu a opposition ati kumanamizira kuti adafuna apange foster unity komanso kumanamizira kuti afuna aonesese kuti kodi anthu akonzekera bwanji. Mabungwe a Paki komanso Peace and Unity Commission ni mabungwe omvesa chisoni kwambiri chifukwa iwowa asanamize Amalawi kapena ziko kumali namiza ngati akufuna apange zisankho za mtendere koma ali permission iso mwina yokuonongani. Andi iniyo lero ino apita Mutharika kapena gulu lanu la DPP chonde osapereka moni kwa anthu amenewa khalani marasta akabwera kunyumba kwani chifukwa lero ndi ako apake akucheza kunyumba kwa msogoleri wakale Peter Mutharika. Ndefuso kumafusa kuti kodi mwachita exhaust zonse zofunikira kuti lero muzikacheza ndi ma aspirants. Kodi mavuto pakati kwa opposition ndi kubomaku ali kutiko andi munayenera mupite kuti andi nthawi iyo kuti iniyo mukambe kuziko mukambe ndi meki kuti Amalawi akufuna zisankho zabata ndi mtendere. Amalawi sakufuna mathematics. Amalawi akufuna kuti muchite audit. Nthawi yake inali inoyo koma ayi palibe any statement from Paki, palibe any statement from Peace and Unity Commission koma muli busy kumacheza ndi asogoleri ncholinga kuti muzichita draw ma allowance komanso mwina permission iso yokuti mukhoza kuapweteka anthu. Kunja kuno kunawo pya do not trust anyone. Pamene Africa MCP pa inuyo wa opposition musamalire kwambiri osamangolandira wina aliyense ati chifukwa chokuti mufuna muoneke kuti ndinu ambata ndi mtendere, muonese kuti ndinu ma statesman, muonese kuti mukusatira mfundo za democracy. Anzanuwo ndi woopsa pamene pafika pa anthu amene wawa they can do anything. Kuatumiza anthu in the name of Paki, kuatumiza anthu in the name of Peace and Unity koma ali permission yokuti akupwetekeni. Ndiye ndikupempheni iniyo a opposition asogoleri amene muti muchitidwe visited ndi anthu amenewa, do not trust them. Ndipo inu ma bodyguard mukuyenera mukhale very cheru osalalola zina zili zonse anthu amenewa ndi afiti omanamizira kupemphera chifukwa ngati kuli Paki yomvesa chisoni ndi imene ya ulendo uno manyaka okhaokha makape okhaokha a Paki amene apangisa kuti ziko lino likhale pa mavuto oopsa. Ndipo ine sinimalabada kuti ati mene momwe ati muli atate anthu opemphera ni makape okhaokha ine nizaje wantumbukatu
ndine zacho wa Bishop Lutumbuka ndimangodena po chilungamo anthu awa apakiwa ndi makape kwambiri andi kuuje ni ku page house koko palibe zopasana moni iya mene momo muli anthu ena a genuine koma muli anthu ena manjanjawidi atumizidwa inu tuziko lindiroopsa anthu tumasiku ana amakhoza kuzola poison iwe ndikukamuchita sinizi poison uja ndikumango iwe ndikumangodwala anthu ndiwoopsa mamoni watenti samale nawo moni wa urasta ongomenye na jibagira ujave beta koma izi zogwira na manjazelo zohaganazi pita mutalika kumene uliko usapange zimene izozo ndipo zilonda ziwamochedwa kuti anthu amene wa ena wata peace and unity ati amacheza ndi atupere muluzi ndikanachitira tuwoni inu a UDF komanso kumuchitaso woni sona nkhumwa osalola anthu amene wani manjanja widi anthu woopsa kwambiri mukweni ya musamale so ndikuchenjezeni iniyo a opposition makamaka ma presidential aspirants ziko likudalira inu pamene mukukonza program yokuti mupange mgwirizano ena saa kukondwa nazo ndiye muziwe kuti anthu akoza kukupangirani mafilimu ndicho linga akuzooneka ngati akukukondani kapena akukonda zikoli amene ajawa kweni aziyenderana okhaokha ndi mbale wawo chakwerayo aziyenderana okhaokha uzane zochita kunena kuti ukutu kwavuta amalawi sakufuna mathematics amalawi akufuna make chitidwe audit ndi zimene anaeni akumapanga osakhala kumasamalika kumaoneka ngati ati ndi anthu achilungamo kumayendera anthu ma presidential candidates awo opposition ndi uchisiru weni umene osalola zopusa zangati zimene zozo ziko linavuta mufuse nzanu kuti kodi anayenda bwanji nzanu uja anayenda bwanji muzitengerapo phunziro anthu inu muzitengerapo phunziro muzimva do not practice ndale ati za ku sukulu ndale za ku America ndale za ku England ndale za azungu ayi kunoko ndi ku Malawi ufiti uliko ndipo amene akutenga ufiti wosho ambiri ndi anthu opemphera kani athu yachiwiri ndiye nkhani yakatangale kudedza tafuna tikuuzeni iniyo Mai Yoram kuti anthu anu kudedza akuba kwambiri makamaka kudedza border police kumene akulola smugglers kumayendesa kumatulusa zinthu kuzera kuma Burundi kuja ndi kumalandira ndalama ndipo anthu amene anachita sekondi kuti azikagwira ntchito ku MRA akukangana kwambiri ndiye apolisi anu apadedza border wamkulu wapamene pondo osatira wache akuba ndalama kuopsa kulandira ndalama ndipo kukutuluka zinthu zikutuluka Malawi muno kumapita ku Mozambique kukutuluka soya kukutuluka ujeni nyemba kukutuluka chimanga kukutuluka mafuta diesel petrol koma anthu smugglers wao akumapereka ndalama kwawo osiwa kumeneko ndi mayi wina kwawo kukasungu mayi amene ndi mayi amene ali ovuta kwambiri kudedza akulu amene wawa awiri amene wawa ndi amene akuononga polisi kudedza border kumene akulandira ziphuphu makuzera kwa smugglers amene akutulusa ngakhale foja amene akumutulusa kumeneko akutulusa ngakhale chamba kuchitulusa kumapita nacho maiko akunja kuzera kuma malo otchedwa kuti ma Burundi inu amene mukuziwako kudedza kukupangika za chinyengo kwambiri andi inu Mai Yoram mukuyenera mudziwe zimenezo Mai Yoram Merini Yoram kuti anyamata anu kudedza mukamva kuti kumene kwaombera nako akukanganiana ndalama za smugglers ndipo anyamata awawa akuzunzika kwambiri ako MRA wa tikunena tikudedza kumene mukuwazuza kwa anthu akuti si aku Central Region kumene mukumapanga matransfer kudedza kuja mapereka matransfers kwa anthu ochokera kumpoto ku Eastern Region komanso kumwera kuja musakuafuna kwa anthu kuja akungovutikako kumagwirirako ntchito umozi omwewo kuti atanalembedwa ntchito mpolisi kukupanga zinthu za chinyengo kwambiri zinthu zosakhala bwino chenjezo lina likupita kuja ku chipani cha DPP ndi uthenga wanga umene ndakhala ndikubwereza nafuna inu a DPP muthamange kwambiri mupite ku Eastern Region mupite kwa Mposa
mupite ku Machinga Central, Machinga Central, komanso mkatikati mwa Machinga South. Muende mmene mukafikeso ku Mangochi. Mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Anthu akudandaula, mafoni akubwera daily. If you can't prepare, you are preparing to fail. Kumarombe uku ku Mangochi kukuchitika za chinyengo. Kumachinga, kuzomba, kukuchitika za chinyengo. Munayenera muchite check nyumba yanu. Somano ena anuso tutima kuziwani, ndiye tikamanena mmayimba so mafoni. Koma anthu akudandaula kunena kuti mwasintha ma area ya mukumatenga chairman ndi kukhala yemweyo, koma kuchokera pa chair lede ndi wa Chinyamata kupita uku fache pa anthu akuvota atatu anthu akuafusa kuti kwanu ndikuti akulephera kutchula. Iwe zina lako ni ndani? Kulitchula zina lija kumfusa kuti amene munthu indu wathu, anthu kukana kuti amene sidi kumuziwa. Zimene zikuchitika ku Eastern Region andi kuli ngati za chinyengo zimene zikupangika, ngati kuli dera limene DPP muti muchite fair badly. Ndiye ndi ku Eastern Region, if you don't wake up and make your house to be in order. Madera ina ena akudandaula anthu, yes. Ngati kulimbuli akudandaula, yes. And izizi zomanyamula ma delegates kukapangira masankho constituency ina zimene ziso zikuchita fuel rotation. So ndikupempheni iniyo a director of elections Amayi Mathanga, timakulemekezani kwambiri. Munayenera kuti muchite look into these issues with seriousness. Otherwise chipani chanu anthu ambiri akuchisika, inetu pajane mangonena chilungamo. Anthu ambiri akuchisika, and izi zipangisa kunena kuti popularity ya Arthur Peter Mutharika ikhale kuti ikuchita drop. Izi nikungokuuza nemukukonda ndipajane sinima nyengereratu ya. Ine sindiona kuti ati uyu ndi wa UDF, uyu kapena ndi wa Ford nimacheza naye Enoki, kayati ndi mtambo ino iyi nimangong'amba basi. Ndilibe zokuti ati kaya ine kwathu ndikumulanje ndi ati nzikhangane ndikubagira ati uje ni DPP. Iyo ine si amene ni wanyape tu. Ine ndino wanyape. Ine zokuti zoati kaya nthawi inache ndachezapo ati kaya ndi ati ndi chimwendo, kaya nthawi inache tili ku parliament ndachezapo ndi Samukawale. Iyo ine nimangoswa basi, ndilibe zokuti zambali sindikondera ngati walakwisa nimangong'amba basi. So izi mukupanga ino a DPP munayenera muthamange kwambiri. Anthu akudandaula, ma aspirants akudandaula kuzomba uku kwa Mposa, makamaka Machinga Mposa uje constituency ya Chikwanjeso yeni ati afuna atenge ati I don't understand. Why can't you bring sanity and bring these people together? Check anima area and akhale satisfied. That's what democracy is all about. So mukamachuka ndi mbiri zoyipa inu akulu anthu akukudandaulani kwambiri. So abwana inu kumene koko kucheni kumachingako makamaka president wa kumene kwa Eastern Region Bright Msaka, you need to take a leading role and make sure kunena kuti all is rose in the Eastern Region. Otherwise ine ningokuuzani kukumabwera mafoni ochuluka kwambiri kuchokera ku Eastern Region anthu kudandaula kunena kuti zimene zikupangika kunoko anthu ambiri tisika yamachira DPP. Mmene so muti anthu ati aisikire DPP kumulanje Central. Chifukwa kumulanje Central kukoneka kuti kufuna kuchitike za chinyengo. Munthu owina anawina kale, ma video akuonesa koma vuto la anthu achipani akumene kwa akulu anakwera nzimayi wina. Even olo media imene media inakwera nzimayi wina amene amafuna kuti awine. Unfortunately zimayi yo ngakhale muna mukwera inutwa DPP media anthu sakumufuna. Anthu akufuna munthu wina anamuvotera. Sidi kufuna kuchula zina zaka ngati ndikumukondera, koma ma video amene anaoneka pamulanje paki ndionesa kuti munthu yo analephera. Koma simply because amapereka ndalama zochuluka kuchita donate kujeni kuchipani kuchokeraso kujeni DPP wing ya ku UK, zonsezo tikuziziwa. Ndi anthu mukuona ngati anthu sakudziwa. Anthu tu anasukusula masiku ano ulusani zosatira za kumulanje Central olo kabwerezeni ndiye mukaone munthu anuyo akaphasa muka kawiri. Nikalindo
the DC, mwana wa chipongwe kwambiri, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kuhusu unaloyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 8 May 2025. Tachita ninde manga timve kuti maganizo anu ndi otani pa zimene ayankhula Bon Kalindo lero lino pa 8 May 2025.